Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Trzymając lampę płonącą, na gody weszłaś, dziewico, bo Chrystus, Król wiecznej chwały, poślubił Ciebie na zawsze. Już jedno z Panem stanowisz i Tobą cieszy się niebo, bo zasłużyłaś przez czystość, by oblubieniec Cię wybrał. A teraz ukaż nam drogę, modlitwą broń nas od złego i pomóż mężnie odpierać przebiegłe ciosy szatana. Maryja, Matka Jezusa, dziewiczej przykład miłości, niech się przyczynia za nami i ulży doli wygnańców. Niech Bogu w Trójcy jednemu na wieki będzie podzięka za serca wierne i czyste, żyjące tylko dla Niego. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie. I wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie.
Zaśpiewam na cześć Pana, który okrył się sławą. Gdy konia i jeźdźca pogrążył w morskiej toni, Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim uwielbiać Go będę. On Bogiem mego Ojca będę Go wywyższać. Pan wojownik potężny. Ten, który jest, brzmi Jego imię. Rzucił w morze rydwany Faraona i wojska jego. Wybrani wodzowie legli w Morzu Czerwonym. Od Twojego tchnienia spiętrzyły się wody, jak wał stanęły ogromne fale. W pośrodku morza zakrzepły otchłanie. Mówił nieprzyjaciel, będę ścigał, dopadnę. Rozdzielę łupy i nasycę mą duszę. Dobędę miecza, moja ręka ich zniszczy. Lecz Tyś posłał swój wicher i przykryło ich morze. Zatonęli jak ołów wśród gwałtownych wirów. Któż z pomiędzy bogów równy Tobie, Panie? Kto blaskiem świętości podobny do Ciebie? Straszliwy w czynach, sprawiający cuda, wyciągnąłeś prawicę i wchłonęła ich ziemia. Ty zaś wiodłeś swą łaską lud oswobodzony i doprowadziłeś go Twoją mocą do swego mieszkania świętego. Wprowadziłeś ich i osadziłeś na górze Twojego dziedzictwa, w miejscu, które uczyniłeś swoim mieszkaniem, do świątyni zbudowanej Twoimi rękami. Pan jest Królem na zawsze i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Chwalcie Pana wszystkie narody. Wysławiajcie Go wszystkie ludy. Bo potężna nad nami Jego łaska. A wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana wszystkie narody. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Jeśli by kto oddał za miłość całe bogactwo swego domu, pogardzą nim tylko. Sz-
Szukam Ciebie, Panie, mówi serce moje. Szukam Ciebie, Panie, mówi serce moje. Będę szukać Twego oblicza, mówi serce moje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Szukam Ciebie, Panie, mówi serce moje. Roztropna dziewica odeszła do Chrystusa i jaśnieje wśród chórów dziewic, jak słońce na wyżynach nieba. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Roztropna dziewica odeszła do Chrystusa i jaśnieje wśród chórów dziewic, jak słońce na wyżynach nieba. Chrystus jest oblubieńcem i nagrodą dziewic. Uwielbiajmy Go z radością i wołajmy do Niego. Nagrodo dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ciebie święte dziewice umiłowały jako jedynego oblubieńca. Spraw, aby nic nas nie odłączyło od Twojej miłości. Nagrodo dziewic, wysłuchaj nas, Panie.
Ty ukoronowałeś swą Matkę Maryję na Królową Dziewic. Sprawdza jej wstawiennictwem, abyśmy zawsze służyli Tobie z czystym sercem. Nagrodo Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Przez orędownictwo dziewic, które czystym i niepodzielnym sercem służyły Tobie, spraw, aby dobra tego przemijającego świata nigdy nas nie odłączyły od Ciebie. Nagrodo Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, oblubieńcze, Twego przyjścia oczekiwały roztropne dziewice. Spraw, abyśmy oczekiwali Ciebie w czujności i nadziei. Nagrodo Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Za wstawiennictwem świętej scholastyki, która należała do mądrych i roztropnych dziewic, udziel nam niewinności życia i mądrości. Nagrodo Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Obchodząc wspomnienie świętej scholastyki, dziewicy, prosimy Cię, Boże, abyśmy za jej przykładem służyli Tobie z wierną miłością i osiągnęli szczęście przebywania z Tobą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.